Kiambo tekeno kwa ino honto no kango wa Kongo jantote la mono mwaneno mono ande keno mono kundino mono ante koloino mbokelelo munazi naja madi ya masamba manga singenena imono kikilondo ya toma kuza tombolu ila mnandinga ya kikongo nani diaka alo kiambo tekiako Wanki uta didila. Yambulo dila kadi vova kadi siku mukaka kuta siku mukaka nki uta didila nki amambo. Nani ofuidi kadi? Ke kufuidi muntuko. Wa edilu kyo nki. Omambo kututa vova kita mogu wako kadi usiku mukakuingi nki amambo. Toma dingalala ntete vova mantete wantazila wamvovesa. Nki amambo koko. Mambo enye. Diuta didile, diambo diuta didile. Oyaka la tukakavai kidinyosi katemu lokole kia kikavutu kidikunzoko. Kwa di kodiam denke yaka la kavutu kidiko kunzo. Yidiambu kwa nikiki luta didile. Umbo kele kale. Wakina Wakina lumbu kia mvimba utakumbokela. Kata mbuli ringi ko eya lokole kia kikutu yani palaki. Kekita luta diaka kwa diuta didila kwa koko. Dingala wadia unge muntwe. Kudidiko diam denke yaka la kavutu kidiko kunzo. Mama. Bakawa wekunda vo atela mawine bakikunda fonga wa mpasi votu amokena. Edi ante tengyuvule ekuma kavutu kidiko kunzo konga makasi luine luzonzele. Ke luzonzele kwenoko. Owa ukina vuke luzonzele kwenoko. Uwakumbokela mpe yani pala kikiakala bokela kantika yambi dingi ko lokole kia kipala kikutu kizimi ni kia onzo na kikita bokela diakako. Mama, ikuvo vese wenda mna kuku ndavange kia dia wenda mna kozo wayowela wenda vanamfulu waleka kwa kukiki lutulu vanga mpengozi zako. Kadi ke mwana keteko votuma untumi ningu wa uvo ya muloko le kia mwana kavutu kidiko mbuta kena. Mbuta kene njila nzo inakavai kidingi ozeyo inakevutu kilampe ozeyo. Kinavo kavutu kidiko disongelevo unakwandi. Kadi entangu vodiambo vosumbula kawana nenenge kia unanjila ntangu za ntangu zambi una ziluaka ngakina vokwa baki muntu ko kabokela dingalala unakwandi yani mosose yevei kena dinavo yambulo dila unaivovese wenda mnakukunda vave kia dia wadia wenda mnakozo yowela wenda vanamfulu waleka wavanga mpengozi zako. Yani kuna kena voyani kiki lukaza yavo nkento kasisidi kunanzo yowana vodi yambuka wana nini dia umunanjila bosika dibokela avompe lufua ovo lufua kawana nini lwa esumbu la kenne nufuidi ntangu ngazi lueke ngwaki na vokaza lueke ko mama vingi la ka kombazi ombazi vo visit
kungiyuvula mpeko uyuvulako talaka untadilaka kanga senjwa mfina ngani inta lemetia kwa kuna wa unadi aka unatuvanga ko pasivoto azimetie tu atuna untadilaka kama mwandaya nda kuyuvulako yambulako kwentumbi enkumbwa kwa mambweni maumpe utamone mama enkumbuzo zompetu kwenda vani kwa wana mbetu fetezo talanga mpe okina vonkumbwa kumpe mbweni mautamona kwa kukanti kumoni mo kwa kudiaka kwa unaivovese vangile kikilo unamono madi ya masamba manga sengene nevovese bose mona vo bose baka oluvu vamu kuyuvula ko untadilaka kanga sekikilo nzwa mfinanga ni ita lemetia bos vo muntu kikilu kena unaimba kisilo bosike bakisavo vomba kisilo kena za bosike vutu komunjila bosike kuza kuvava kavovesa kwe kakele kwe nkiamambo manlo akilio kwa kuna kakele mpasivo kavutu ke kunjoko ya muloko leke yake ingeta kudidi diakako ekinta ngakyan kento kikilenta vaikanga munankatuko edio ke diambu dia didi lako edio diambu kikile dia lekele tulu vokutabaka tuluko sumba kaninlongo mya tulu ovaswini kanindambu pasivo aleka kwako ke diambuko vuvi kontima mbajen shuka dia kabosito mbajen shuka bosi kubokela onge fo kumbokele kumono kubokela pasi yaza awoyo lekele kanti to maleka to mavuvama nwakikile maza mana mankalo mana maviews mianzizi kikilo umaza mankalo kedi ambo kuvuva makwako iyoyo